Kata Syekhul Fasi, ya. Na Syekh Fasi, Syekhul Fasi. Pada syarah Dalail Khairat, dalam syarah Dalail Khairat geukheun, ketahui olehmu bahwasanya bagi orang yang bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 karamah. Ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi na 10 boh keumuliaan geubri lé Allah. Pertama, meuseulawat akan dia oleh Malikul Jabbar. Ha. Geumeuseulaweuet geutanyoe Malikul Jabbar, pemilik mutlak, Jabbar, penguasa mutlak. Itu Allah. Peumaksa mutlak, Jabbar. Allah yang menguasai, yang mengerasi secara mutlak. Geumeuseulaweuet keu geutanyoe. Kan geuyue meudoa geutanyoe, peue cit geubri rahmat keu geutanyoe. Meunyoe tameulakée lé geutanyoe rahmat keu Allah, ha, rahmat keu Nabi, bak Allah, nyan lé Allah geubri rahmat keu geutanyoe lom. Nyan keumuliaan nyang pertama. Kedua, mensyafaatkan dia oleh Nabi Mukhtar. Geubri syafaat. Makna syafaat, geubri bantuan singoh uroe akhirat. Meurumpok bantuan baik dalam padang mahsyar, baik watée keuneuk tamong lam neuraka, baik dalam huru-hara, nyoe bantuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok bantuan Nabi. Deungon taseulaweuet keu Nabi. Ketiga, mengikuti dengan malaikat akhyar. Berarti tanyoe watée taseulaweuet keu Nabi nyang ka taikot peurintah malaikat, ka taikot buet malaikat. Bak kheun Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat selalu geumeuseulaweuet keu Nabi. Di tanyoe watée taseulaweuet ka taikot malaikat. Keempat, menyalahi akan munafikin dan kufar. Keumuliaan nyang keupeuet geutanyoe adalah tapeubeda lom deungon ureuëng munafék dan ureuëng kafé. Sebab munafék dan kafé hana meuseulaweuet keu Nabi. Tapi lé meuseulaweuet, meuseulaweuet ngon babah mantong, lam até hana. Geutanyoe watée tameuseulaweuet keu Nabi, berarti ka tapeubeda droe deungon kafé dan munafék. Nyan keumuliaan lom. Kelima, menghapuskan kesalahan dan uzar. Terhapus, maknanya tertutup. Sabab salah, meunyoe ka lheueh tapeubuet, hana mungken gadôh. Terhapus dari tindakan, dari iqab, dari siksaan. Nyang mana terhapus? Geuhapus kesalahan dan dosa, auzar dosa. Wizrun. Lam bahasa Arab, nyang makna jih auzar dosa. Peue pengertian geuhapus, makna jih kon gadôh kesalahan nyang tapeubuet tanyoe, kesalahan nyang tapeubuet tanyoe tak nak mantong-mantong. Nyang hana balasan jih, nyang geuhapus iqab jih. Dengan sebab tameuseulaweuet keu Nabi. Keenam, menolong bagi menyampaikan segala hajat dan otar. Otar keperluan. Gitu. Segala maksud tujuan geutanyoe dan hajat geutanyoe, geutanyoe, nyan geupeutroh deungon na tameuseulaweuet keu Nabi. Akan sampai. Ketujuh, bercahaya dan cemerlang zahirnya dan asrar. Asrar lawan zahir, rahasia. Zahir geutanyoe, badan geutanyoe, tuboh geutanyoe, buet nyang deuh lé tanyoe nampak bagoe, trang, glah, gleh, dan meunan cit até geutanyoe gleh, lagée luwa meunan dalam. Hana gét luwa, brok dalam. Lagée boh ara. Luwa lôn lam keurimueng. Nyoe gleh luwa dalam. Kedelapan, kelepasan daripada huru-hara negeri Daril Bawar, Biwar. Darul Bawar, nanggroe hina, nanggroe keusudahan, nanggroe fana, nanggroe keuhabisan. Nyoe teuleupah geutanyoe daripada huru-hara nam droe, nam droe dalam nanggroe nyang huru-hara, dalam nanggroe nyang fana nyoe, dalam nanggroe nyang na, nyang hana keusudah, nyang kon hana keusudahan, nyang na keusudahan, nanggroe seumeuntara. Jadi huru-hara dalam nanggroe seumeuntara geutanyoe teuhindar. Keuseumbilan, nyoe meumasok akan negeri Darul Qirar. Geutanyoe akan tarumpok bahagia bak nanggroe keutetapan, yaitu di akhirat. Di dunia gadôh seungsara, di akhirat meurumpok bahagia. Ke-10, salam daripada Tuhan Rahim Ghaffar, mendapat ucapan salam, salam daripada kesejahteraan daripada Allah. Geutanyoe berarti meurumpok salam dari Allah nyang geumaséh lagi Maha, meurumpok kesejahteraan. Nah, nyan 10 boh karamah ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi meunurot Syekhul Pasi.